Pilo perang ke bitong atom peni nadak nang ke hung riben ke damtang labang so PIL mukrang leng nang le Supreme Court long ke pia puthak so lam the pacho ye phanang le tum ke hung ri ke bang apo la CPIL pidet tulutang te labang ke radatum ke thangnata thaigrunde athe department atruben se labang so kam klemi Postame badule labang so PIL file dam postame la soprang kachini nai bangke ladak arat atum kopi ko son si ke reng ke claim ke dama hala bang si chini baprang nai athe wildlife ba animal corridor uyong si elitu madim long nang pangchong der lo pala so uyong si puridon lok pulotang te elitum ke choklem ke chodam ke non ke tum karbia khai tum ke inglong red katiki pen ke reng atum dadu Lasi mohla se upor forest area nang parlo de pike itum ke khiti ta choklemong le inglong red ke apen ke mi ta thorlong le de po athela da ke jontu janwar phan ke pa juiji ke pa chopan ji adim si le tum adim no na pangchong le po lasi no development zone lada ke tu mining hang kwan ma ke klem pon ji bang ke klem pon long le lo aning ta nong te tu ma phan ke mo pike hem theng song si chikim nang po arum bang ke taking nari pajo ya dimsi pangchong pinapo lasila ke PIL pipe aprang bang ke ladagara datum koson si ke doma ke choma asumar ke chelanama apiso so ke chepang rengi mahala bang da chini danang la pen ke litu madimalong ke lasu animal corridor ma no development zone wildlife sanctuary lahai ke nangi puri jia bang ke kalidat hai neli ke lang damateng kulotang te Athe Kaziranga pen ladakan pulutang te more than 70-80 kilometers or same mate de. Apo refinery pen ke another 15 kilometer pen ke latuma radiation jurisdiction la son si bonai da ti setame ituma dimlong abang ke Kaziranga pen da helowing. NRL pen abang mate te bokha che koinot poteng lo ha. Tame nili ning hang hepin da pen ke hala jitu PIL kipidama bang pu setame alang li Jong si labang so PIL kipi pen alang un pulotang de la so PIL bang ke alang le chevetro nang ji pusi neli ke alang le phantame media truben choning rilo la si kadogawi tum angkang pi le chelangdam pustame itum karbia khai tum ke anutin ta ke pa philong sidu sakuri anutin do pette la si penangana tum ke ladak checking hin ke chui checking hin khiti ke choklem pen ke reng atum stame do ahok tema sangti arlong thengpi kapan hok la ke imithangta edaido badu le claim pasita edaido puvoi phitta labangso sangti arlong ke claim ke government of royalty ki piatum sigi claim chot napuan kachong hupen sigi claim ragali jongsi kachong hupen le claim rat pulo sonte tum pini ke daihuri daithora munene tum thengpi ke chong humat chenep check bar long sangti ke chong humat chenep check pu department long la so case do pigi tapini arni tai tum la so lambang ga arju long lela lasi daihuri aroi long mohol do Kaliunita mohol do mohol atuma fan ke mohol tungke government royalty ki pipensi mohol pamen kachelong lase government royalty pipe pinatum ke mohol puta men chelong le lapen ke kwari puta men wang vedet polada ke lase mukrang ingleng pu alam thebang ke arjulong lo alang lesi Supreme Court long PIL ke file dam po bangke lase nehin pen ke alang liphan alang ligi claim asai long bangke chedon nun thekte lapen ke prabjin pen labangso puthak alang lirata thengno Neli chok cedetlo pu cikubir nangji pusi nitum kese hoi pentame alang liphan sodak pen pinrem ponlo lasi cikubir betik bangke nelitum kacesong bangke aru so si deng panang kokpo athe ladake kadoga veta kidukila karatai se potsi nelitum ke jontu api atum pen joi roi pen ke do thek thek lasi kichoklem chodam ta inglong arita choklem long nangji jokro jokwan pen ajata choklem long nangji asini tu mahin pen bangke lapuan kaningi dinta velo tame laso PIL laputha ka bangke nilitum chedon thek thek lapuan si nililam thek thek